Des rives de la Méditerranée, au sommet du Mercantour, la première métropole de France s'étend sur près de 150 000 hectares, où la faune et la flore, l'homme et la nature cohabitent en harmonie. Garrigues, maquis, forêts, rivières, villages et villes structurent un territoire situé entre mer et montagne où paysages et civilisations se sont unis pour magnifier la beauté du lieu. En avançant progressivement au cœur de la métropole, la richesse d'une biodiversité unique et remarquable apparaît comme le résultat d'une rencontre entre les reliefs, entre les climats, entre les végétations, pour que la vie, ici, s'épanouisse sous les meilleurs présages. Tandis que le règne animal, le règne végétal et le règne minéral trouvent leur terre de prédilection sur la métropole, l'eau, ressource et patrimoine, précieuse et abondante, se réserve en pleine nature, en amont. Puis elle se filtre dans les roches et dans la terre avant de jaillir en source, en chute ou en cascade, qui, devenues rivières, livrent en aval l'or bleu du haut pays des cimes. Truites, anguilles, blageons, barbeaux méridionales, écrevisses descendent ou remontent les cours d'eau de la métropole, longeant la flore des rives où petites massettes aux épis bruns et forêts de ripisylves marécageuses maintiennent la biodiversité. Recouvrant plus de 70% de son territoire, la végétation de la métropole épouse les reliefs et varie au gré des climats, de l'altitude et de la nature des sols. Prairies de montagnes et conifères de l'étage alpin qui peu à peu font place aux forêts de feuillus qui poussent dans le haut et le moyen pays, puis s'adaptent au climat plus sec et plus chaud de la côte en descendant vers la mer. Tandis que dans un mouvement inverse, les espèces méditerranéennes remontent vers les étages supérieurs et les vallées alpines. Carrefour et convergence entre les Alpes et la mer, la métropole se situe au cœur d'une remarquable diversité végétale qui, tout en fournissant des habitats naturels à la faune sauvage, sert également d'obstacle au vent et à l'érosion des sols, régule le climat, produit de l'oxygène, tout en contribuant à la beauté des paysages. Quittant la terre ferme pour s'avancer au large, la métropole dévoile sa vitrine sous-marine. Émergeant à fleur d'eau ou filant vers le monde du silence, les mammifères aquatiques côtoient de vastes herbiers de Posidonie, véritables prairies des mers qui abritent faune et flore dans une mer protégée pour y maintenir la richesse et la qualité de son milieu. Si la défense du milieu marin permet aujourd'hui sa reconquête, la protection des montagnes de la métropole demeure depuis longtemps une priorité. En 1859 déjà, une réserve royale de chasse au centre du massif du Mercantour naît de la volonté du roi Victor Emmanuel II de Piémont-Sardaigne, qui le premier se préoccupe de la sauvegarde de la faune de ce territoire. 120 ans plus tard, le parc national du Mercantour voit le jour. Au lieu de la biodiversité en Europe, il est aujourd'hui l'un des plus importants foyers d'animaux et de plantes endémiques en France, avec plus de 3200 espèces végétales et animales recensées. Mais l'effort continue, et le réseau Natura 2000, ensemble de sites naturels européens, a été créé dans le but de concilier activité humaine et respect de l'environnement. Mercantour, bien sûr, mais aussi Adré de Pragazé, où fleurit la dracocéphale au-dessus du village de Saint-Dalmas-le-Selvage.
Site à chauves-souris de la Haute-Tinée hébergeant une fragile et inestimable population de chiroptères. Massif du Lové-Dillon, c'est des 4 cantons qui s'étagent de 280 à 2200 mètres d'altitude où le lynx trouve refuge. Site à spéléomante de Roquebillière qui recèle des biotopes humides favorables à la survie du petit amphibien. Brec-Dutel, zone de transition entre les Alpes, la Provence et la Ligurie, où se superposent faune et flore de Méditerranée et de montagne. Gorge de la Vésubie et du Var, Montvial et Montferrion, à la riche diversité d'habitats abritant plus de 500 espèces d'insectes. Vallons obscurs de Nice et de Saint-Blaise, canyons humides, creusés dans les poudingues du Var, encaissés, ombragés et profonds, qui accueillent fougères et flore subtropicale. Préalpes de Grasse, où au milieu des pelouses rases, fleurit au début du printemps la nivéole de Nice. Rivière et gorge du Loup, qui, descendant de l'Audiberg et du Chéron, viennent terminer leur course naturelle et sauvage aux portes de Cagnes-sur-Mer. Basse vallée du Var, qui sur 642 hectares et la traversée d'une quinzaine de communes, constitue la plus importante zone humide de la Côte d'Azur, refuge des oiseaux d'eau et étape des oiseaux migrateurs. Cap Ferrat, qui des rochers de Saint-Jean au plateau de Cap d'Aille plonge à plus de 1263 mètres de profondeur pour veiller sur les espèces et leur habitat. Et enfin, Corniche de la Riviera, qui accueille une végétation méditerranéenne dont cistes et caroubiers sont parmi les emblèmes. Avec ses 13 sites Natura 2000 qui couvrent plus du tiers de son territoire, la métropole fait ainsi figure de modèle et d'exemple. Bordant la partie ouest de la métropole sur les communes de Vence, Saint-Genès et Carrosse, le parc naturel régional des Préalpes d'Azur sur près de 90 000 hectares associe dynamique locale et développement économique à préservation de l'environnement et du patrimoine. Participant à l'effort de protection de la biodiversité de la métropole, les parcs naturels départementaux proposent aux habitants la dimension d'aires de loisirs et de découverte pour apporter la réponse nécessaire aux besoins de nature et de campagne à 2 pas des bassins de population. Afin de lutter contre le risque de fragmentation des habitats naturels liés à l'urbanisation, la trame verte et bleue doit permettre aux espèces d'effectuer les différentes étapes de leur cycle de vie dans la cohérence d'une continuité écologique. Élaborant un réseau de corridors qui relie entre eux différents espaces riches en biodiversité, la trame verte et bleue contribue à en limiter l'érosion en favorisant les échanges de la faune et de la flore. Animée par une même volonté, la détermination à offrir aux citadins la nature en ville est un engagement fort et constant. Jardins, parcs, espaces publics, partout, les communes et la métropole agissent, imposent la réduction des produits phytosanitaires, restaurent, favorisent et élargissent la place de la biodiversité dans la ville pour qu'au fil des rues et des quartiers, l'homme n'oublie pas le rythme des saisons, les apports et les bienfaits de la faune et la flore ordinaire, le plaisir du vivant, et en maintenant le lien de proximité avec son environnement, lui donne le goût et l'envie de connaître, de découvrir et d'aimer sa terre de métropole.